أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Segala puji bagi Allah yang mencipta segala alam dengan penuh sifat kasih sayang, dan yang mencipta manusia dengan sebaik-baik kejadian. Dan tidaklah Allah menjadikan insan ini melainkan untuk bersujud dan beribadah kepada-Nya. Sesungguhnya Engkaulah ya Allah yang telah menunjukkan kebesaran dan kehebatan-Mu, dan butalah hati manusia itu yang tidak dapat memandang kebesaran dan kehebatan-Mu. Sesungguhnya keraslah hati manusia itu yang tidak dapat merasai kehampiran-Mu. Sesungguhnya gelaplah mata hati manusia itu yang tidak dapat melihat Engkau di mana-mana, di hadapan dan di belakang, di atas dan di bawah, di kiri dan di kanan. Segalanya asma wa sifat-Mu yang menunjukkan segalanya akan kewujudannya, agar manusia itu mengenal dirinya dan mengenal kefakiran dirinya. Salawat dan salam pada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah hadir cahaya daripada Allah. Qad ja'akum minallahi nur, telah datang kepadamu cahaya, dan ikutilah cahaya ini dan jangan kamu berpaling daripada cahaya ini. Ialah cahaya Allah yang membawa kamu kepada Tuhanmu daripada hakikatnya dan daripada syariatnya. Akalmu, pandangan matamu, telingamu, lisanmu dan gerak langkahmu mestilah sentiasa bersama dengannya. Karena jika tidak bersama dengannya, kamu telah keluar dari cahaya Tuhanmu, dan kamu tidak akan menemui Tuhanmu, malaikat kamu akan hidup seperti haiwan dan tidak lagi makna kehidupan ini. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak datang ke dunia ini memberi harta, kekayaan dan yang lain. Malaikat datang kepada manusia ini menghubungkan hati manusia dengan Tuhan, agar orang miskin tidak merasa kemiskinannya, dan orang kaya tidak merasai kekayaannya, orang berpangkat tidak merasai pangkatnya, orang hina tidak merasa hinanya. Siapakah kita di alam ini untuk merasa kesombongan dengan pangkat kita, sedangkan ialah kurniaan Tuhan kepada kita? Siapakah kita merasa sombong dengan kekayaan kita, sedangkan tanpa Tuhan siapakah kita? Siapakah kita untuk merasa kemiskinan jika Tuhan berada dalam hati kita? Orang yang ada Tuhan dalam jiwanya, dialah yang kaya, yang paling kaya. Sehingga orang-orang sufi berkata, sesungguhnya para raja-raja akan cemburu kepada kami jika mereka mengetahui apa yang ada dalam batin kami, kerana kamilah yang paling kaya di antara yang kaya. Karena kami tidak berhajat sesuatu pun di dunia ini, karena Allah sudah cukup bagi diri kami. Inilah kekayaan yang sebenarnya yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu bertelingkah kerana harta dunia yang kecil. Jangan kamu bergaduh, dan jangan kamu bermasa muka, dan jangan kamu berperang hanyalah menuntut duniawi yang kecil ini. Dan jangan kamu mencari sesuatu pujian-pujian manusia yang tidak memberi manfaat kepadamu, dan hidupmu penat dan lelah yang tidak ada makna sedikit pun.
Carilah Tuhanmu, carilah pujian Tuhanmu, carilah kekayaan dari Tuhanmu. Setiap saat dan detikmu akan bermakna dalam kehidupan. Umur kita dikira oleh Allah Subhanahu wa taala berdasarkan ingatan kita kepadanya. Apabila kita lalai kepadanya, maka kita tidak ada makna di sisinya. Umur kita 40 tahun, berapa saatlah kita telah mengingatinya, itulah nilai kita di sisinya. Maka jangan kita berpaling dari yang lain. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Carilah dia dalam ibadah, jangan mencari kita di dalam ibadah. Berapa ramai manusia yang beribadah tetapi tidak menjadi orang-orang Tuhan, tetapi menjadi orang-orang yang dikatakan menjadi jalan syaitan. Berapa ramai orang yang beribadah tidak dekat dengan Tuhan. Semakin banyak dia beribadah, semakin banyak dia bersujud, dia semakin jauh dengan Tuhan. Kerana dia menghitung ibadahnya dan dia merasa ibadah itu daripada dirinya. Dia tidak melihat ibadah itu kurniaan Tuhan kepadanya. Maka ibadahnya menyebabkan dia semakin jauh dengan Tuhan. Berapa ramai orang-orang alim, semakin banyak ilmunya, semakin jauh dia dengan Allah. Kerana ilmunya mau dia pada ketakaburan. Sedangkan takabur itulah yang menjatuhkan iblis, laknatullah. Maka jangan kita memilih jalan syaitan. Wala tatabi'u khutuwati syaitan. Inilah jalan takabur, jalan beriak, jalan sama'ah, jalan ujub. Dan kita bersihkan diri kita daripada segala sifat-sifat ini agar kita benar-benar menjadi hamba Tuhan yang benar. Inilah ajaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh manusia, agar manusia itu memahami bahwasanya dia tidak bersendirian dengan Allah, tidak bersendirian dalam hidupnya. Dia sentiasa bersama dengan Tuhannya. Jangan kamu gundah, wahai manusia. Jangan kamu rasa resah, jangan kamu sedih. Bahwasanya Allah sentiasa melihat hatimu. Allah melihat gerak hatimu. Allah melihat kesedihanmu. Allah melihat kegembiraanmu. Segalanya diperhatikan oleh Allah. Tetapi kehidupan inilah untuk dia menguji kita. Dia menguji kita. Dan tidak berhak kita bertanya kenapa. Nabi Ayub alaihissalam tidak bertanya, ya Allah, kenapakah Engkau menghilangkan segala hartaku, Engkau menghilangkan segala anak-anakku, Engkau mendatangkan penyakit sehinggalah tubuhku tidak dapat dihidup baunya oleh manusia, sehingga aku bersunyian di dalam gua yang jauh daripada manusia. Sehingga malaikat berkata, ya Nabi Ayub, berdoalah kamu kepada Allah. Nabi Ayub tidak mau berdoa. Sesungguhnya kenikmatan Tuhanku yang selama ini beri kepadaku, aku malu untuk berdoa kepadanya. Kenapa? Nabi Ayub tidak bertanya kenapa. Kerana dia yakin bahwasanya Allah Maha Pengasih dan Penyayang kepadanya. Allah tidak akan menzalimi dirinya. Inilah dikatakan tauhid makrifat. Ini yang dikatakan tauhid tasawuf. Ini yang dikatakan tauhid sufi. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam meninggalkan Siti Hajar di padang pasir yang kering kota, Siti Hajar memegang kuda Nabi Ibrahim alaihissalam. Wahai suamiku, kenapa engkau mau tinggalkan aku di sini dengan anak kecil di tempat tanah yang kering kontang yang tidak ada air? Nabi Ibrahim tidak berpaling. Hajar memegang lagi kuda Nabi Ibrahim. Ya Nabiku, ya suamiku, kenapa engkau mau tinggalkan aku di sini? Nabi Ibrahim tidak menjawab lagi, malah tidak berpaling, karena hatinya tidak tergamak melihat istri dan anak yang kecil ditinggalkan di padang pasir kering kontang.
Lalu Siti Hajar bertanya, "Ya Nabi Allah, adakah ini perintah Allah?" Ya, Nabi Ibrahim mengatakan, "Ini perintah Tuhan." Maka Hajar melepaskan kuda. "Kalau inilah perintah Tuhan, sesungguhnya aku bertawakal kepada Tuhanku. Maha suci Tuhanku, Dia tidak akan menzalimi aku walau sedetik pun." Inilah keyakinan, inilah ketauhidan seorang hamba kepada Tuhannya, tidak berburuk sangka sedikit pun dan takdir Tuhan kepadanya, walaupun pada zahir pandangan matanya kesakitan, walaupun penuh kepedihan. Kalau inilah dari Tuhan, kalau inilah dari kehendak-Mu ya Allah, aku reda kepadamu ya Allah. Aku reda kalau inilah jalan untuk aku mencapai cinta-Mu. Aku akan tempuh jalan ini dengan bersungguh-sungguh dan tidak akan aku merungut-rungut. Berkata Rabi'atu Adawiyah, "Jika di dalam neraka itulah redamu ya Allah, nescaya aku akan terjun ke dalam api itu mendapat redamu." Maka jalan tauhid tasawuf ini mengajar manusia agar hatinya diam, agar nafsunya dibersihkan daripada nafsu amarah yang sentiasa merungut-rungut, yang sentiasa bersifat resah dan gelisah, yang sentiasa bersifat dengan penuh kemiskinan, yang sentiasa bersifat tidak berpuas hati dengan apa yang ada. Maka selagi nafsu amarah ini tidak dibersihkan, maka seorang beraja tetap menjadi miskin, seorang pembesar tetap menjadi miskin. Tetaplah manusia yang diberi segala kenikmatan itu tidak memiliki segala sifat kepuasan hatinya. Maka di sinilah tauhid tasawuf mengajar bersihkan hatimu, bersihkan haiwan yang ada dalam hatimu itu. Itulah yang mencelakakanmu, itulah yang menderitakan dirimu. Bersihkan dia, naikkan dia kepada nafsu mutmainnah. Di situ kamu akan menemui kebahagiaan dirimu, walaupun kamu tidak menjadi orang-orang yang dikenali manusia, walaupun kamu hidup hanya selasa pinggan, walaupun kamu hidup dalam keadaan sepenuh ketaifan, tetapi kamu bahagia sebahagianya karena hatimu memiliki sifat redha, hatimu memiliki sifat syukur pada Tuhan. Pernah terjadi Syekh Ibrahim Adham di dalam istananya, dia gelisah, tidak boleh tidur. Lalu dia melihat di luar istana ada seorang tua yang memegang hanya sekeping roti, lalu makan roti tersebut kemudian tidur. Lalu katanya, bagaimanakah seorang tua ini yang sekeping roti dia boleh lena tidur, sedangkan aku tidak boleh tidur dengan istana yang begitu indah, dengan makanan yang begitu mewah. Lalu dipanggil orang tua tersebut. Lalu dia kata, "Wahai orang tua, aku mau bertanya kepadamu, apakah yang menyebabkan kamu boleh terlena dengan sekeping roti?" Lalu kata orang tua, "Wahai tuanku, saya tidak melakukan kesalahan apa-apa. Kenapa kau tuanku manggil saya, menangkap saya ke sini?" Lalu katanya lagi, "Wahai tuan, orang tua, kabarkan kepadaku, apakah yang menyebabkan kamu terlena dengan sekeping roti?" Lalu kata orang tua tersebut, "Wahai tuanku, yang ada padaku ialah sifat redha dan syukur. Sifat ini yang melenakan aku. Sifat ini yang menyebabkan aku tidak cemburu kepada sesiapa. Sifat ini yang menjadi kita kaya dan bahagia." Inilah ajaran tauhid sufi, mengajar kita bahagia dan kita tidak menghirau sesiapa dari hidup kita. Kamu dengan nikmat Tuhanmu, aku dengan nikmat Tuhanku. Kamu diuji dengan Tuhanmu dengan caramu, aku diuji Tuhan dengan caraku. Semua kita menghadapi ujian, semua kita melalui ujian, tetapi cara yang berbeza-beza. Jangan kata kita melihat, oh dia kaya, dia telah lulus, dia tidak susah seperti kita menghadapi ujian. Dia tidak berjaya. Orang kaya bukan orang yang berjaya. Orang kaya
sekarang dalam ujian kekayaannya. Kejayaannya ialah bila dia mati dan dua kalimah syahadat. Kejayaannya ialah bila Allah redha dengan kekayaannya. Orang miskin tidak dikatakan miskin kalau dia redha dengan apa yang Tuhan takdirkan kepadanya dan jiwanya kaya lebih daripada orang lain. Pandangan mata hatinya dah dibuka. Inilah ajaran Tauhid Sufi. Kenapakah hati saya tidak dapat memandang ini? Karena hati kita penuh kegelapan. Maka Tauhid Sufi bukan Tauhid kalami, di mana Tauhid kalam membicara ilmu secara perbahasaan akal. Sehingga Imam Ghazali berkata, seorang yang ilmu kalam, sama ada dia mengetahui dalil atau tidak mengetahui dalil, dia tetap orang awam dalam dia mengenal Tuhan. Tauhid Sufi tidak sekadar mengajar kalami ataupun pemikiran, tetapi dia mengajak mengenal Tuhan pada jiwa, sehinggalah jiwanya merasai kebesaran Allah, sehingga jiwanya merasai sifat-sifat Allah yang agung. Dan tidak ada jalan lain untuk mencapai ini melainkan dengan jalan sufi, pembersihan kalbu, jalan tazkiratun nafsi, dengan jalan suluk di bawah pimpinan pada mursyid. Dengan pimpinan yang betul, dengan jalan sanak yang betul, zikir yang betul, maka nafsu kita dibersihkan. Bila kalbu kita dibersihkan, maka saat itulah nur ilahi memancar dalam batin kita. Bila nur itulah memancar dalam batin kita, maka ketika batin kita syuhud kepada Allah sekalian apa sedang kehidupan kita, apa saja kita lihat, kita dengar, dan apa yang berlaku dalam kehidupan kita ini, kita sesama memandang kepada Tuhan. Inilah kebahagiaan yang sejati, yang menghapuskan sifat dengki, tamak dan halabah. Maka lahirlah sifat-sifat yang baik, lahirlah kasih sayang di antara kita, yang menyebabkan kita berteringkah di antara kita. Ialah sifat ketakaburan dan sifat ketamakan yang tidak kita bersihkan dan jiwa kita. Kalau dibersihkan dua sifat ini, maka kita hidup penuh dengan damai. Manusia hidup penuh dengan kasih sayang. Inilah juga jalan yang dipimpin, yang dibawa oleh para ulama-ulama kita. Dan sekarang kita dibimbing lagi selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para pewaris Nabi membimbing kita terus mengajak jiwa-jiwa insan ini mengenal Tuhan agar dia mencapai kebahagiaan sejati dunia dan akhirat. Dan inilah di hadapan kita Abuya terus membawa langkah meneruskan perjuangan sebagai pewaris Nabi di akhir zaman. Di mana-mana seluruh dunia para ulama-ulama sufi bergerak. Mereka tidak mengajar kepada kekuasaan. Mereka tidak mengajar untuk kita bertelingkah antara kita. Dia mengajar kita tentang kembalikan hatimu pada Tuhan dan merendah diri antara kita. Saling kasih sayang, saling cinta mencintai. Maka Abuya bergerak daripada desa sampai kepada kota. Saya mengikuti perjalanan Abuya ini. Saya mengikuti daripada Aceh, bergerak daripada tempat, daripada tempat 5 orang, 10 orang, 100 orang. Malah ada tempat yang kami pergi, kami lebih ramai daripada pendengar. Ini peringkat awal. Kami pergi dengan 10 orang, yang mendengar hanya 2 orang. Abuya seperti sama saja. 2 orang, 20 orang, 100 orang, 2000 orang. Abuya akan bercakap benda yang sama dengan tidak ada erti, berungu dan penat dan lelah. Kerana apakah? Kerana cinta dan kasih sayang kepada umat. Kerana apakah Abuya bersikap seperti ini? Kenapakah para pewaris Nabi bersikap seperti ini? Kerana mereka memiliki cahaya kecintaan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada diri mereka.
cahaya cinta Nabi ada dalam dada para mursyid. Mereka hanya mahukan kita. Dia hanya mahukan kita mengingati Allah. Mereka hanya mahu kita semua ini mengingati Allah, mengenal Allah, cinta kepada Allah, sujud kepada Allah. Tidak mereka mahu harta kita. Mereka tidak mahu sesuatu apa di tangan kita. Mereka tidak mahu apa jua kemegahan. Mereka tidak mahu disanjung-sanjung. Jika dikurniakan Tuhan, mereka menerimanya. Tapi kegembiraan mereka bukannya sanjungan-sanjungan. Kegembiraan hati mereka bila melihat anak-anak mereka ini telah terbuka pandangan hatinya kepada Tuhan, sehingga menjadi orang-orang yang benar dengan Tuhan, sehingga menjadi orang-orang yang ada pandangannya ketika dia bersendirian atau ramai, sehingga dia sentiasa menyaksikan Allah, sehingga dia menyaksikan kefakiran dirinya, kehinaan dirinya, dan dia melihat anak-anaknya tekun beribadah dan berzikir dan mengikuti jalan Nabi SAW dengan benar. Inilah kegembiraan para mursyid. Kegembiraan seorang guru bukannya melihat segala kehebatan kumpulan yang ramai. Kegembiraan seorang guru bila melihat murid-muridnya berkasih sayang. Murid-muridnya tidak ada dengki antara satu sama lain. Dan muridnya bangun menyebarkan ilmunya. Tidak pulang daripada sini hanya berbicara mencari kemegahan dan kelebihan. Tidak pulang menceritakan saya datang majlis ini bersama dengan Abuya menerima ilmu dan kita berbahas antara kita. Sedangkan apa yang dikehendaki oleh Abuya dan segala para guru-guru kita sendiri yang menyampaikan pesanan dan nasihat ialah agar kita menyebarkan ilmu ini, mencahayakan ilmu ini, agar berlakunya kebaikan kepada ummah dan kekuatan kepada Islam kembali, dan menjadikan negara kita, tempat yang kita berteduh ini, penuh kedamaian dan penuh dengan keharmonian. Inilah yang kita mahukan dari Allah. Tidak ada yang lain. Apa yang kita mahukan. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami. Kami mohon kepadamu ya Allah, yang penuh dengan sifat kasih sayang, yang memiliki segala sifat kebesaran, yang sentiasa memerhati kepada hati kami, yang lalai dan kadang-kadang ingat jiwa kami yang penuh dengan dosa ini, yang penuh dengan kelupaan ini, yang penuh dengan kelalaian ini. Ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, jadikanlah hati kami hati yang sentiasa mengingatimu ya Allah, dan hati yang sentiasa penuh dengan kecintaan padamu ya Allah, dan hati yang sentiasa rindu kepadamu ya Allah, dan hati yang sentiasa melihat segala ini milikmu ya Allah. Ya Allah, jangan kau biarkan hati kami penuh dengan sifat sombong. Jangan kau biarkan hati kami penuh dengan sifat takabur. Takabur dengan ilmu kami, takabur dengan harta kami, takabur dengan segala ibadah kami. Ya Tuhan kami, jadikanlah hati kami memandang diri kami yang paling hina dan melihat orang di hadapan kami yang paling mulia. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, dengan berkat guru-guru kami ya Allah, agar kau jadikan hati kami tempat yang engkau limpahkan cahaya, sehinggalah kami dapat bermakrifat denganmu, sehingga kami tidak buta denganmu, sehingga kami tidak melihat air di hadapan kami semata-mata air, di mana kami dapat melihat air itu rezeki daripadamu ya Allah. Kami tidak melihat alam ini semata-mata alam, tapi kami melihat alam ini tempat kamu menunjukkan kebesaranmu, tempat kamu menunjukkan segala sifat-sifatmu. Fa'ainama tuwallu
fasama wajhullah. Engkau menzahirkan wajah-wajahmu dengan segala asma-Mu di alam ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan Kau biarkan hati kami buta untuk memandang diri-Mu yang Kau zahirkan, yang Kau tunjukkan di hadapan kami, agar kami tunduk dan patuh padamu. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Dzal Jalal wal Ikram. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan hati kami, ya Allah, benar-benar mencintai-Mu, ya Allah, sehingga hati kami tenang dan bahagia, tidak lain selain daripada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah hati kami, ya Allah, khusyuk dalam ibadah kami, dalam zikir kami, sehinggalah tidak ada yang paling nikmat dalam kehidupan kami bahkan ibadah dan zikir ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon padamu, ya Allah, agar Kau bersihkan hati kami daripada segala prasangka yang tidak baik, ya Allah, kepada saudara kami dan sahabat kami, kepada orang-orang yang hampir dengan kami, apalagi dengan guru-guru kami yang kami cintai. Ya Allah, jangan ada pun sedetik dalam hati kami, ya Allah, sesuatu tidak baik pandangan hati kami pada mereka, ya Allah. Kau bersihkan hati kami, Kau tenangkan hati kami, Kau jadikanlah hati kami hati yang mencapai hati yang mutmainnah, hati yang Kau redai, sehinggalah sedikit ibadah yang kami lakukan, tapi Engkau mencintai kerana hati kami ini hati yang benar bersih kepadamu. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepadamu, ya Allah, kami mohon kepadamu, ya Allah, agar jadikan kami orang yang Kau beri ilmu dan cahaya, sehingga dapat melihat kebenaran dan dapat melihat kebatilan, walau di mana kami berada sekalipun. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalal wal Ikram. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami mohon padamu, ya Allah, dengan malam yang penuh keberkatan ini, dengan hadiran yang ramai ini, ya Allah, kami mohon kepadamu, ya Allah, Kau berilah, ya Allah, kebaikan, kesihatan dan kemuliaan kepada guru kami Abuya Amram Wali. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau berkaitanlah umurnya, Kau berilah kepadanya kekuatan, ya Allah, dan Kau jadikanlah hati kami sesekasih dan sayang kepadanya, ya Allah, dan jangan Kau palingkan hati kami, ya Allah, daripada mencintainya dan berkorban mengikut segala langkahnya dan segala ilmunya. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami anak-anak yang benar kepadanya, ya Allah, jadikan kaki kami benar mengikuti langkahnya, ya Allah, jadikan diri kami betul mengikuti akhlak dan ajarannya, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami ini dosa yang banyak, ya Allah, yang Kau hijakan kami dengan dosa kami, sehingga kami buta melihat siapakah guru kami di hadapan kami ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalal wal Ikram. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Kau menjadikan kami orang yang menyesal di dunia ini, ya Allah, karena kami tidak benar mengikuti ajaran guru kami, ya Allah. Kami lalai, kami lengah, malah hati kami berbagai-bagai prasangka. Ya Allah, ya Tuhan kami, campurkanlah pada hati kami segala sifat-sifat tidak baik ini, ya Allah. Jangan Kau biarkanlah kami menyesal dan menyesal bila kami bangkit di akhirat nanti, ya Allah, karena cahaya yang Kau berikan di hadapan kami, kami tidak mengikuti cahaya ini dengan benar, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, apakah lagi nikmat yang besar yang Kau berikan kepada kami, malaikat mursyid yang benar, guru yang benar, menjadi petunjuk waris Nabi kepada kami. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalal wal Ikram. Ya Tuhan kami, jangan Kau biarkan kebutaan itu pada hati kami, ya Allah. Jangan Kau biarkan kebutaan itu pada hati kami, ya Allah. Jangan Kau biarkan kebutaan itu pada hati kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Jalal wal Ikram. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepadamu, ya Allah, agar Kau bukakan pandangan mata hati kami ini, ya Allah, agar kami tetap dan terus, ya Allah,
istiqamah di atas perkara yang hak, dan tidak berundur walau selangkah sekalipun di atas perjuangan yang benar, di atas nikmat yang benar yang Kau sediakan kepada hamba-hamba yang benar berjuang bersama dengan para kekasih-Mu. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman wa Jalal wal Ikram. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada tempat yang barakah ini ya Allah, kami mohon ya Allah agar Kau berikan ya Allah istiqamah dan kekuatan dan segala perlindungan dan keselamatan kepada guru kami Abu Ya ya Allah, agar terus dapat membawa obor perjuangan ini, dan terus Kau beri kebaikan dan kemuliaan ya Allah kepada seluruh para ulama-ulama yang bersungguh mengikutinya, yang mencintainya, dan Kau berikan kepada kami ya Allah, semua kami ini ya Allah, keberkatan, kebaikan dan keluasan rezeki, kesehatan dan kenikmatan iman, tauhid dan makrifat dalam dada kami. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Jalal wal Ikram. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami semua ya Allah hati yang penuh kasih sayang antara kami. Kami bekerja dengan penuh kasih sayang, tidak ada kesombongan hati kami, tidak ada nak mencela antara kami, tidak ada nak menunjukkan kami hebat dan kamu tidak ada hebat, tidak ada nak menunjukkan kami lebih baik daripada kami. Kami bekerja dengan penuh tawadhu, menjalankan amanah guru kami, menyebarkan cahaya ini agar manusia mengenal Tuhan, dan kami menjadi obor asbat Allah bercahaya tauhid kepada sekalian hamba. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, Kau bolak-balakan hati kami setelah Kau ya Allah. Ya Allah, kerahmat-Mu yang luas ini ya Allah menyebabkan Engkau melihat kecil akan dosa-dosa yang kami lakukan. Ya Allah, ya Tuhanku, yang sentiasa melimpah rahmat luas-Mu pada kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadilah kami orang yang sentiasa memohon keampunan dan bertaubat dan mengingati-Mu dan sentiasa mengikuti ajaran-Mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika wa salamun salim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terlimpah terima kasih banyak kepada guru kita, untuk Guru Ibrahim, dengan berakhirnya doa nasihat maka